Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei pō i roto i teie nei veʻa, nā ʻoutou tiʻa mai te mau tumu parau o tei tāpeʻahia mai. ʻEita te faʻaearaʻa ʻohipa i tupu i te fare maʻi nō Taravao, ʻua tuʻurimahia i te parau faʻaʻau e te mau pupu pāruru e te faʻatereraʻa nō te ea. E nō te tuatāpapa i teie nei tumu parau huru rau, e faʻaroʻo mai tātou ʻāraʻuaʻe i te peretiteni nō te hau fenua Moetai Brotherson i roto i teie nei veʻa. Faʻahiti mai tātou te parau nō nā faʻehau e taʻata tīvira e 31 i te motu nō Moruroa, nō te hiʻopoʻaraʻa e te ʻatuʻaturaʻa i teie nei vāhi. Tere atoʻa tātou i Manihi nō te hiʻoraʻa mai te hea te huru o te oraraʻa i teie nei motu i te poʻipoʻi tāpati. E ʻiritiraʻa i teie nei veʻa, faʻahiti mai tātou te parau nō teie nei ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i te piha rū o te fare maʻi nō Taravao. ʻEita roa atu te reira e tupu. ʻUa tuʻurimahia i te parau faʻaʻau e te mau tiʻa, te mau rave ʻohipa, e te mau faʻatere hau nō te ea, e nō te ʻohipa a te hau. Tihepuraʻa, turupāpūraʻa, te ʻōpuaraʻa SMUR, teie te tahi mau aniraʻa o tei fāriʻihia, tiʻa mai te mau tātararaʻa a Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. ʻAuaʻe ʻua tuʻurima te aupupu e te mau faʻatere hau i te hōʻē pāpaʻi parau faʻaauraʻa i nā pō nei. ʻAita te mau rave ʻohipa nō te fare maʻi nō Taravao i faʻaea i tā rātou ʻohipa teie mahana. ʻUa tupu mai te tauʻaraʻa parau nā roto hoʻi i te faʻaturaʻa te tahi, te tahi, e mā te haʻapāpū maitaʻi tā rātou aniraʻa e te mau rāveʻa i tītauhia nō te pāhono i tā rātou aniraʻa. ʻUa rau te mau aniraʻa nō roto mai i te mau rave ʻohipa, te tahi aniraʻa e tihepu e toru faʻahou taote nō te mea ʻaita e navaʻi nei. Ono parahiraʻa taote tē tītauhia nei. Te aniraʻa manaʻo nei mātou, haʻapotopoto mai. ʻEiaha paʻi e haere ʻoe fārerei e pae pū, e oti nei mai terā e pae pū, haere ʻoe tīaʻi faʻahou, hōʻē matahiti faʻahou a muri mai, e reira ʻoe tihepuhia mai. Te reira i te mau fifi nō te mau taote, hinaʻaro ra e ʻanaʻanatae ra haere mai rave te ʻohipa, e te mau tuati ānei, e te vai atu ra. Hōʻē tumu parau e tāpeʻahia mai mātou, te parau ia nō terā faʻanahoraʻa ē, nō te projet du SMUR, nō tātou te pae hitiʻa o te rā. I muri i teie tuʻurimaraʻa, ʻua topa te hau o te aupupu noa atu ʻaita te reira i tuʻuhia atu ra i mua i te aro o te mau mero o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Topa mai te hau te pō, nō terā mea i roto te mau ʻāpoʻoraʻa tei ravehia e mātou, e tae noa atu e rātou, mea rahi roa te mau tumu parau e ʻua ʻiriti maitaʻihia e rātou. Te fifi rahi tā mātou e fārerei nei, terā ia tihepuraʻa nō te mau taote, ā. I niʻa i teie tumu parau, e ʻere atoʻa e nā mātou hōroʻa te taʻatoʻaraʻa i niʻa i te mau mauhaʻa tei hōroʻahia mai, e tiʻa hoʻi ia e hiʻo maitaʻi te tereraʻa ʻohipa i roto ia tā tātou hau fenua, ā. I te reo o te faʻatere hau nō te ea, ananahi, e roaʻa te hōʻē mātini tānumeri i te fare maʻi nō Taravao. Mai te peu e fāriʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi i te haʻamau i te tahi tuhaʻa moni nō te reira. E tē ʻōpua atoʻa nei ʻoia e ʻimi i te mau ʻona nō te turu i te paturaʻa ʻāpī o te hōʻē fare faʻafānauraʻa i Taravao. E nō te tuatāpaparaʻa mai i teie nei tumu parau, fāriʻi mai tātou tā tātou nei manihini nō teie nei pō, ʻoia hoʻi ia te peretiteni nō te hau fenua, Moetai Brotherson. ʻIa ora na maitaʻi peretiteni, māuruuru maitaʻi i te fāriʻi mai tā mātou nei tītauraʻa. E hoʻi mai tāua i niʻa i te parau faʻaʻau o tei tuʻurimahia i te fare maʻi nō Taravao, ʻua tuʻurimahia teie nei parau faʻaʻau. I teie nei mahana, e au ʻia haʻamanahia i teie nei tāpura, e mai te mea ʻaita e pae rahi faʻahou i Tarahaʻi, nā hea ia i te haʻamana? Mai te ʻoe, e manaʻo anaʻe au te mau mero paʻi o tei māʻitihia i te nūnaʻa, e ʻere rātou mea hiʻo pae. Mai te peu te tahi ʻōpuaraʻa mea maitaʻi nō te huiraʻatira e māʻiti hoʻi rātou nō tū e te ʻū, te pupu, mai te peu e faʻaotiraʻa tano e māʻiti hoʻi rātou. E mai te peu noa atu, ʻaita te reira e tiʻa, e mau faʻahou ia te raveraʻa ʻohipa i te fare maʻi nō Taravao. ʻA pāpū maitaʻi, terā rā, e piʻiraʻa teie i te mau mero i māʻitihia, ʻaita rātou i māʻitihia nō te faʻataupupū te ʻohipa nō te nūnaʻa, ʻua haʻamāʻitihia rātou, ʻia haere te ʻohipa mua nō te nūnaʻa. Peretiteni, faʻahiti mai na tāua i te parau nō teie RNS, tē nā ʻō ra ʻo Anthony Géros, tē tātarahapa nei ʻōna i te tururaʻa i teie nei ʻōpuaraʻa RNS, i te mea te nūnaʻa teie e auta nei teie nei mahana, tē piri ra te manaʻo o Anthony Géros e te pū CPME, te ʻāmuitahiraʻa ia a te mau fatu taiete, i te parauraʻa ē, e tūtē huna teie, e aha tō ʻoe pāhonoraʻa? Pāhonoraʻa ʻōhie roa, mai te peu e, ʻua ʻite tātou te taiʻo te ture, e ʻere teie te hōʻē tūtē, hōʻē tūtē, māʻitihia ʻōna, e parau, e ravehia te moni a te nūnaʻa, e tuʻuhia i roto i te ʻāfata a te hau fenua, e nā te ʻāfata, nā te hau fenua e faʻaoti e i hea e ʻāfaʻi ai teie tuhaʻa moni, teie rāveʻa RNS, e ʻere hōʻē ā huru parauhia nā roto i te reo tīpeʻe, cotisation. Inaha, e ravehia te tahi tino moni i niʻa i te moni a te nūnaʻa, ʻaore rā te mau fatu ʻohipa, nō te faʻatoro i niʻa i te parau nō te turu utaʻa, ʻere hōʻē ā huru. Te parau atoʻa nei o Anthony Géros, e tiʻa ʻia hiʻopoʻa faʻahouhia teie nei ture RNS hou i te 31 nō mē, e aha tō ʻoe manaʻo? Ā, parau mau, haʻamata aʻena mātou i te, nō te mea, tē vai ra hoʻi te tahi mau vāhi paruparu, vāhi tano ʻore i roto i teie ʻōpuaraʻa ture, ā. ʻAita mātou e parau ra e mea maitaʻi ana, ā, ʻua tuatāpapa mātou, i roto hoʻi ra te faʻaʻohiparaʻa, tē vai ra te tahi mau tāfifiraʻa, te tahi mau vāhi e ʻere mea ʻōhie nō te nūnaʻa, nō te haere e haʻamau teie mau ʻapi parau. Tā mātou ia e rave nei te ʻohipa, ʻia ʻōhie aʻe te parau nō te tāpaʻoraʻa ia tātou, te nūnaʻa i CPS ānei, e tāʻu hinaʻaro e haʻamata, haʻamāuruuru maitaʻi i te feiā rave ʻohipa a CPS, inaha rātou tei itoito nei nō te haʻamāramaramaraʻa te huiraʻatira. Peretiteni, taui ra tāua i te tumu parau, faʻahiti mai tāua te parau nō te mōrī, ʻua ʻite tāua te fifi o tei tupu nei i te fenua Irania, inaha nō ʻō mai tā tātou nei mōrī ʻārahu. E aha te mau rāveʻa i haʻamauhia i te hau fenua, ʻeiaha tātou ʻia fifi i roto i te mau mahana e haere mai nei? Ā, i te ʻoe, ʻa piti ʻāvaʻe teie nei tō mātou faʻaararaʻa, e tē vai ra te pupu, te fifi e tupu nei, e tītauhia tātou ʻia faʻaineine. Te tumu ia i tuʻuhia ai i mua i te ʻāpoʻoraʻa rahi, teie tāpura faufaʻa haʻanavaʻi, tei māʻitihia, tāʻu hinaʻaro ra e haʻamāuruuru te mau mero o te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei māʻiti e te faʻatata i te taʻatoʻaraʻa o te mau mero. E tā tātou i ʻite nei i teie mahana, tā tātou e māuruuru nei, inaha, nā roto i teie tāpura faufaʻa haʻanavaʻi, nehenehe tātou e tāpeʻa te parau nō te maraʻaraʻa te mōrī ʻārahu i ō tātou nei, e. Nehenehe ʻoe e haʻapāpū mai, eʻita tātou e ʻere i te mōrī ʻārahu i roto i te mau mahana e haere mai nei? Ā, i te ʻoe, e ʻere te reira i roto i tō tāua rima, mai te peu e teie mau nūnaʻa rahi e tāmau noa hoʻi rātou i te tamaʻi, e tāmau noa hoʻi teie mau peu maʻamaʻa. Ā, e fifi hoʻi tātou ananahi, tā tātou hinaʻaro ra, e mau rāveʻa e roaʻa ia tātou ʻia faʻaʻohipahia. Māuruuru maitaʻi Peretiteni, faʻahiti mai tāua te parau teie nei nō teie ʻāmahamaharaʻa ia o tei tupu i roto i te pupu tāvini huiraʻatira. Hau rā te reira, faʻaroʻo mai tāua nā mua roa i te mau manaʻo a Anthony Géros. ʻOia, e tū te manaʻo. Mai te peu e tei roto noa rātou i te tāvini, tāʻu ia i faʻaroʻo i te poʻipoʻi, tāʻu i tīmahuta atoʻa nei. Mai te peu rā e tē haʻapāpū nei rātou, tē faʻaruʻe nei rātou teie vaʻa tā mātou, i te reira, nehenehe paha ia e feruri e te tūʻati faʻahou i te manaʻo. I roto i te ʻāmahamaharaʻa, tei parauhia e ʻāmahamaharaʻa, mea ʻē rā terā huru ʻāmahamaharaʻa, nō te mea, ʻua ʻāmahamaha rātou i roto noa taua pupu ra, e tē faʻaea noa ra roto i taua pupu, ʻaita e taʻa ra. E tē ani nei ʻoe iāna ʻa hoʻi te haʻapiʻiraʻa, nō te mea hōʻē noa tātararaʻa tāʻu i ʻite mai tuʻu haʻamataraʻa i te faʻaōraʻa roto i te tiʻamāraʻa tae roa atu i teie mahana, ʻaita vau i ʻite terā huru tātararaʻa o te tiʻamāraʻa tāna. Terā, Peretiteni, faʻaroʻo mai na tāua i te manaʻo a Anthony Géros, ʻua turu ʻoe ʻia haʻamauhia te pupu ʻāpī i te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻa fano tiʻa, i muri aʻe ia i te faʻaruʻeraʻa o nā tiʻa e 15 i teie nei pupu tāvini huiraʻatira, te tohuraʻa, te haʻamauroaraʻa ia i te hōʻē pupu poritita ʻāpī, nā ʻoe Peretiteni i teie nei pupu ʻāpī? Ananahi tātou i ʻite, mai te peu e mau teie pupu, e aha tā te nūnaʻa hinaʻaro ra, e aha tā te mau mero teie pupu o tei faʻataʻa iāna, piri noa mai te tāvini huiraʻatira, rave tātou i ʻite, e aha tātou e rū. Mai te peu noa atu e nā ʻoe hoʻi e faʻatere mai teie nei pupu ʻāpī, ʻua ineine ʻoe i te vaihoraʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te pupu tāvini huiraʻatira? Rave tātou e paraparau ai. ʻIa, e rū tēnā mau paraparauraʻa. I mua i te ʻāmahamaharaʻa, Peretiteni, nā hea i te faʻatāpae i te mau ʻōpuaraʻa a te hau fenua i te hopeʻa, inaha tītau atoʻahia te mau mero ʻāpoʻoraʻa nō te māʻiti i te mau tāpura ʻohipa? E mai tāʻu i faʻaʻite i niʻa i te ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa o tei mau, mai te peu e te mau ʻōpuaraʻa mea tano nō te nūnaʻa, e tītauhia hoʻi te taʻatoʻaraʻa e māʻiti, noa atu ē tē vai ra teie mau tūʻati-ʻore-raʻa i niʻa i te tahi mau tumu parau, terā rā, mai te peu e mea maitaʻi nō te nūnaʻa, ʻaita vau e ʻite ra te fifi. Hōʻē ʻāfa tō te tāvini huiraʻatira e ʻāfa nō tiʻa, te ʻāfaʻiraʻa ia i te fenua i te tiʻamāraʻa, i au ra te parau a Anthony Chéreau, e au ra e ʻere hōʻē ā tiʻamāraʻa tō ʻōrua, e aha tō ʻoe pāhonoraʻa? Nō teie pupu ʻāfa nō tiʻa, e nōʻu nei, e ʻere paʻi te parau nō te tiʻamāraʻa te hopeʻa o te ʻaveiʻa, te haʻamataraʻa terā. E ʻohipa, e haʻamata ʻōna i te mahana muri mai, te tiʻamāraʻa. ʻEiaha paʻi e tātou e tītau noa te tiʻamāraʻa, parau noa e tiʻaoro noa e haere tātou tiʻamāraʻa, e riro e feruri ai. ʻAita, e feruri nā mua, nā mua e haere ai te tiʻamāraʻa. Haere mai nā tāua peretiteni i niʻa i te parau a Hina Moeura Morgan i te mea ē, e au ra e 52 mirioni nō te faʻatereraʻa i te pupu ʻāfa nō tiʻa i te ʻāpoʻoraʻa rahi. I tō ʻoe manaʻo, ʻaita te reira i te moni rahi roa? ʻUa ʻite ʻoe teie mau faʻatureraʻa, e ʻere paʻi nō teie mahana, mai te tau e te tau, teie mau faʻatureraʻa, ʻaita e tauiraʻa, e ʻere te hōʻē tino moni taʻa ʻē, ʻāpī, ʻo tei faʻataʻahia nō teie noa pupu. Pauroa te mau pupu e vai ra i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tē vai ra hoʻi te faufaʻa ʻo tei faʻataʻahia nō rātou, nō te tiʻapuraʻa nei, te mau rima tauturu, nō te rave te ʻohipa nō tātou. Te auraʻa ra, inaha ʻua faʻatea atu ʻo Nā Tiʻa e 15 i te pupu tāvini, te auraʻa ra ʻua iti atoʻa mai ia i te tāpura faufaʻa a te pupu tāvini. Terā mea pāpū ia, terā rā, tāʻu i hinaʻaro e haʻapōpō mai i teie pupu ʻāpī, ʻaita rātou i faʻaʻite te tahi atu faito nounou i roto i te mau tōmite roto, ʻua haʻapāpū rātou mai te haʻamataraʻa, ʻaita rātou e tītau nei teie mau tōmite roto, ʻua ʻite tātou ē tē vai ra hoʻi te tahi faufaʻa taʻa ʻē, mai te peu e tāpeʻa mai ʻoe teie mau tōmite roto, ʻua haʻapae rātou te parau nō te raveraʻa te tahi mau tōmite roto. Māuruuru maitaʻi, peretiteni, i te fāriʻiraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, i te pāhono atoʻa ra i tā mātou nei mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te taiete Air Tahiti, taupupū ā te mau tereraʻa manureva i teie nei mahana, ʻaita te mau tauʻaraʻa parau i manuia, hōʻē i niʻa i te toru o te mau rereraʻa o tei ravehia i teie nei mahana, fifi nō te mau rātere o tei tere nei i roto i tō tātou nei mau motu, fifi atoʻa nō te mau tamariʻi i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, e riro ra ē, e 4000 horopātete tei haʻafifihia i teie nei mahana nō teie nei faʻaearaʻa ʻohipa. Taui roa tātou i te tumu parau, parau nō te tere roa tātou i te pae nō Moruroa, 31 faʻehau e taʻata tīvira e ora tāmau nei i teie nei motu nō te hiʻopoʻa e nō te ʻatuʻatu i taua vāhi ra, tiʻa mai te tumu parau, haʻapaʻohia mai te reira e Naya Bennett. 15 miniti hora 5, ʻua ara aʻena te mau faʻehau. Hora 5 tā rātou taofaʻiraʻa, i te hora 6 te hutiraʻa reva. E maitaʻi mātauhia e rātou e haʻamata tā rātou mahana ʻohiparaʻa nā roto i te faʻaʻetaʻetaraʻa tino. I te mau mahana atoʻa e fānaʻo mātou te mau vāhi faʻaʻetaʻetaraʻa tino e faʻanahonahoraʻa atoʻa mai te hora 6 tae atu i te hora 8 i te poʻipoʻi. E mai te hora 4 tae atu i te hora 6 i te pō, tē faʻaineine nei mātou nā tā mātou tau haʻapiʻiraʻa commando, ʻia hoʻi atu mātou i Tahiti i te rima. Te hoperaʻa iho ā te faʻaʻetaʻetaraʻa tino haʻamata atoʻa ia te mau tāpura ʻohipa, tītauhia e ʻatuʻatu maitaʻi te motu nō te parau o te ārairaʻa. Mea ʻōhie roa te oraraʻa i ʻō nei, e tere faʻaʻati au nō te fāfā i te huru i te motu, mai reira faʻaoti ai au i te tāpura ʻohipa e tano ʻia rave. Te mea pinepine, te ʻatuʻaturaʻa ia i te purōmu, te uahu, tae atu i te tahua tauraʻa manureva. Te uira, te pape, te māʻa, te mau rāveʻa ʻatuʻaturaʻa atoʻa, ʻua naho maitaʻi te oraraʻa i Moruroa. E toru atoʻa rā mātini hāmani uira i Moruroa nei. E roaʻa i te mātini tātaʻitahi i te hāmani 88 kirouati i te hora. Tāʻu hiʻoraʻa, mea fānaʻo vau i te rave i te ʻohipa i ʻō nei. E ʻere i te mau taʻata atoʻa te tae mai i ʻō nei. Putapū te ʻāʻau i te ʻiteraʻa i teie mau paturaʻa tahito. Tītauhia ʻoe e faʻaʻāpī te feruriraʻa pauroa i te taime. Mea fānaʻo mātou i te mau huru māʻa atoʻa, e mau māʻa faʻahiahia mau, i te pae o te ʻiʻo, te rauota nei, rau huru māʻa e vai nei. Te au taeaʻeraʻa parau faufaʻa roa teie i Moruroa, e inaha e motu ātea teie, e ʻere i te mea ʻōhie i te pae o te maʻi ānei e te oraraʻa, nō reira, tītauhia e tauturu te tahi i te tahi. Teie tā mātou roʻi hōpoi taʻata i pihaʻi iho i te mau vairaʻa mauihaʻa rapaʻauraʻa. ʻAita e nehenehe e parau, ʻaita mātou e ʻere riʻi noa aʻe i te hōʻē mauihaʻa nō te rave i te taʻata, e tano e parau, 10 e farāni. Mea fānaʻo mātou, tāʻu rā e au rahi nei i ʻō nei Moruroa nei, e ʻere mātou i te mea rahi roa, te auraʻa, ʻua mātau te taʻatoʻaraʻa e ʻua ʻite tātaʻitahi te tiʻaraʻa o terā e terā taʻata. E te mea faʻahiahia roa atu, mea tauturu roa te tahi i te tahi. Hou teie mau faʻehau ʻa haere ai e taʻoto i te ārea o te hora 10 i te ʻāfa i te pō, tē toe ra ia hōʻē tāpura ʻohipa, te tere hiʻopoʻaraʻa e ārairaʻa mai te ʻāua faʻehau, tae atu i te tāpaʻo kirometera o te moʻo ʻia parauhia. I roto noa i tā tātou mau motu i te pae nō Manihi, haʻafaufaʻa mai tātou te parau o Māti. Taʻata teie ʻo tei mātauhia e te nūnaʻa nō taua motu ra, i te mea ē, i te mau poʻipoʻi atoʻa, i te uahu e ʻaore rā i te pae tahatai, te taʻata i tīaʻi ai iāna. Teie mai te tumu parau a Mere Teato. I te ʻāʻahiata roa, tē tīaʻi nei te huiraʻatira iā Mati, nō te hoʻo i tāna māʻa. Mea nā niʻa mai i tōna kau ʻoia i te tere mai i te pae ʻoire. Terā hoʻi e teiro, e iʻa ʻota, fifiri, terā faraoa ʻāvaro, e hōʻē ra ʻāʻahiata roa. Nō terā ʻoe rā, terā mau e faʻaineine, e riro e haʻamata ana te mea ʻōpāpū, tāviri sāʻari nō te paru ʻore, mea, nō te iʻa ʻota. E ʻere i te mea ʻōhie e ʻimi i te ora nā te pae Tuamotu, auaʻe, e ʻutuāfare itoito teie. ʻAore e tauturu atoʻa e terā i roto i te oraraʻa paʻi, e ka mai te ravaʻi mai te fare tō, mea moni tō, e haʻa koma, mea ni ʻoe te faraoa ʻota, te ʻota, ā? Tini ʻaro paʻi te mea. Nō tauturu atoʻa i te ora, te ʻutuāfare nō te taime ʻōparaʻa, ʻohipa hinaʻarohia. ʻAita te faito moni e haʻaparuparu nei i te taʻata ʻua tae rahi mai i teie poʻipoʻi mai iā André. Nōna, mea faʻahiahia teie mau māʻa tunuhia mai e Mati. Tā hoʻi e tā mau māʻa i te poʻipoʻi ia. Māʻa teiro, māʻa mea firifiri, ʻāvaro, ʻāla. Pauroa te poʻipoʻi, terā hoʻi tō mātou mea, haʻatāmā ia mātou i te mea, Manihi nei, mea, i te huiraʻatira. Tano noa hoʻi te moni, hōʻē mea, hōʻē barquette ānei, firifiri pauroa. Parau rātou ʻere mea moni, ka mea. 100 tāra, ʻere mea moni terā. Tē vai ra hoʻi te pupu taʻata e haere mai e tārahu, e haere nā, mea moʻe roa, ʻaore hoʻi vā. ʻOti nā te ʻō nei, haere mai ʻō mai te tīaʻi mai ra i taʻata nā terā pae mai. ʻUa riro te mau poʻipoʻi tāpati ei taime nō te ʻōpere e nō te haʻamanaʻoraʻa i te peu tumu. Mau māʻa mātau maitaʻihia ana i terā ra tau. Hāmanihia nā roto i te ʻāʻau tae, nāna e faʻafārerei faʻahou nei te taʻata nō Manihi. ʻOia, tō Manihi haʻamanaʻo haere ʻōfou tū taʻoto māʻa ia Mati ra. Nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa nā tātou i roto, maʻa te miti te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi nā Vaitiare Nauta e rauti mai te faʻanahoraʻa veʻa Tahiti nā tātou. Maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o te ʻāruʻi, tae noa atu hoʻi ia te roaraʻa o teie nei hepetoma ʻāpī, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou. Ia ʻoutou nā, e pōroʻi ra hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana. ʻIa ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.